Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tutiang kan caan hmannak Bawipa nih a kan umpi. Caan hmangtu an cung tampi kan i lawm. Kan chairman hrimhrim hi a mak tuk ee. A far le si a van duhmi kha a sunglawi tuk le ho paoh nih kan rak duh ciomi si ko tu kha. Kan i lawm tuk hringhran. Keimah zong ka khualtlawnnak Bawipa nih a ka umpi i thla in ka campi cio dam tein amah le a ni le caan ning tein ka khualtlawnnak ka lamtluang kai lawm tuk hringhran. Chungtel vialte, chungkhar vialte kan ngai hna. A caan ahcun zarh chungah a cheukhat he kan i hmu, na cheukhat cu zarh chung i hmu loin tuchun bantuk kan i hmuh tik hin nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Bawipa ṭha tuk. Pathian nih kan umnak cio i a kan kilven hi Pathian zaangfahnak dawtnak a si ko ti kha lawmhnak van chim pah in chim ka duhmi a si. Tuchun i ka van thimi Baibal hi ka van rel colh ko lai i kan theih ngaimi Baibal a si la le ka rel tikah khan kan theih cia si ti phun in maw ngaih duh sasai lo rak um te la si ti kha kan nawl hna. Zeicahtiah kan rel ngaimi kan theih ngaimi sinain tuten ah sullam nei tein ruah ṭhan ding kha ka duh caah khan tuten ah hin phungchim ding phun thum hrawng ka thinlung um le kai ruah peng zarh khat chung kha a pathum in ka zoh peng. A kong khi a Pathian dawtnak lawng te si ko na tiin khi a sermon kha ai dang cio ding si. Pakhat ka zoh, pakhat kai ṭhial, a pathum te bak hin computer khan kai sep dih. Zei ka chim hnga ti hi ka ruat thla ka cam. Nizan zan lei tiang khan kai fiang kho bak lo. I nizan kha pakhat tiang ka ṭhu le thla ka cammi cu Bawipa nangmah nih a ṭha bik, a herh bik tiah na ruahmi chim ding in ruahnak ka cheu law ka bawm ko tiah ka hal ti khan nih chuak le mah kha zei kan ti la kan theih lengmang mi si la cun kan hnu zerh nu pum ah khan ka chim le Isaac nu tein khan a tawi tuk khi study ka tuah ning zong kha rak nu pum si ca a tawi cun kau deuh pin ka van tuah ca khan mah te kha ka chim ding si caah ai pum cia mi nan caah cun theih cia ti zong nan ruah fawn la cun kan hnu zarh nu pum aa pum lomi zong nih khan kan theih lengmang mi Bible ti nan ruah ko lai nain zaangfah tein nawl kan duhmi hna cu kanmah le kan chungkhar le kan pumpak cio ca in ruat in ka chimmi a ṭha ṭha lo tinak hmanh in zeitluk in dah Pathian bia hi a thuh le a san ti ruah ding kha chim ta ka duhmi si. Ka rel duhmi Salm 103 pakhat in panga tiang kha si lai. David hla a tlangpi ah Pathian dawtnak, Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte kha a damter, a ka damter. Thlan chungin a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak he thluachuah a ka pek. Ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantukin ka ṭhawng. Cun 107 ah khan Salm 107 Salm 107 hi Pathian thangṭhatnak, Pathian ṭhatnak thangṭhatnak ṭhimṭhiam si le mei zawn te ah hin ka duhnak zawn te ka van rel la. 107 caang riatnak te kha si lai. Cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si. Kha bantuk te khan caang 15 nak aa ṭial, caang 20 le caang khat aa ṭial, caang 30 le caang khat aa ṭial le ai nolh caah khan ka van rel ti lo. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Mai hi ka chim cang bantukin khi a dang zong nih nan theih ko lai keimah nih hin ka theih keimah nih ka theih tam ca ka rel tam ca maw a si ka thei lo nanmah ca zong khin a fiang cia bantukin ka ruah ca khan si le a rel bal lo le hi Baibal kha aa zin hi lomi nan caah cun a thar lo men lai nain keimah pumpak hna nih khin cun ka bai hat pah ve cu aw a biafang khin cu ka ba hat lo na te khin a um tu ning khin ka ba hat pah ve tikah khan kha bantuk nan si zongah a zei khom si ah thinlung thar he ngai ko usih ka tinak kha a si. Le Psalm catialtu hi David lawng a si lo i a dang zong an um le hika i kan van relmi hi David nih a ṭialmi si. Le amah nunnak bak a chuak i ṭialmi si tik hin a sunglawi tuk ti khin ka ruat. Le hika zawn te ah hin caang khat in caang nganak tiang ah hin thangṭhat ti kha vui thum um. Le maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah a ti tikah khin sullam nei te khin a rak chim. Le Bible a cheukhat Mirang Bible hna cun bless my soul a ti. Maw ka thlarau ti khi sala maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah kan timi khi maw ka thlarau Bawipa cu thangṭhat tuah ti khin a ṭial. Le chim duhmi cu zei ruangah dah David nih hin Pathian sinin lawmh loin um khawh lo. Ral a tuknak le a harnak vialte a rak tam tuk ve nain a nunnak ah a donghnak a phi chuak kan ti hnga maw? A nunnak a fiang tuk in lam a hruaitu cu maw ka sining dihlak, maw ka thlarau, Bawipa sin i lawm ko ti kha a chim. Le Salm khi a donghnak lei hrim cu thangṭhat lawng te si mu. Vai Salm 140 in cung lei hrim khi cu Bawipa thangṭhatnak, Pathian a ṭhatnak le thangṭhatnak he a tampi um. Le keimah zong in ka chim tawn nain tuzing i te hi a dang deuh tein case study phun in khin van langhter ka duh caah khan mah te lawng ka relnak tu kha a si. Zei ruangah dah Cutluk cun caang caang khat in caang nganak tiang theng caan Bible hi cen te ah khin thangṭhat tuah a ti ti khi ruah tikah hin a nunnak ah ai lawmh tuk caah chim lo um kho lo. Keimah zong nih ka chim tu zing ah siabawi peng zong nih chimmi cu thil a biapi mi cu nolh peng a si ti kha kan pulpit zong ka rak chim bal. Le hi 1 2 5 in vui thum thangṭhat biapitnak kha chim. Atu nai ka van relmi a pahnihnak kha Psalms dal fung za le fung sarih nak zawn i ka van relmi caang riat le caang 15 le caang 20 le caang khat le caang 30 le caang khat kha ai khat mi te bak si. Le zei ruangah dah chapter 1 chungah a tlangpi pakhat kan ti la cu a ngen pakhat chungah khin ma cu cu pali theng cu a nolh. A duh le ka dang zong va ṭhial va ṭial ding si ko cu teh. Hmun dangdang zongah Bawipa ṭhatnak le Pathian lawmh herhnak cu va ṭial ding si ko cu teh. Zei ruang ah dah cuka theng a lonh ti kha tuzing ah hin chim ka duh caah khan kan theih cia te hrimhrim la ka tinak kha si. Le Salm caṭial tu a nunnak kan zoh tikah hin Pathian hi thangṭhat lo ṭha lo ti khi si ko tawinak cun. Le cucaah cu timi cu cucaah Bawipa cu an cung i thil ṭha a tuahmi caah khan le a fekmi a dawtnak ruangah khan an lawmh hrimhrim awk a si ti. An lawmh awk a si ti khi si lo. An duh le hei lawm hna seh, an duh le lawm hna hlah seh. An duh le thangṭhat hna seh, duh lo le thangṭhat hna hlah seh. An hlawhtlin tik lawng ah thangṭhat hna seh, tlin lo ah thangṭhat hlah seh ti si lo. Hrimhrim timi cu nan fiang tuk lam rang holh cu must tuah lo awk a ṭha lomi bak in rak fialmi si. Le cucaah cun nunnak chungah hin zei bantuk va si ai kun, zei bantuk hmanh hi kan cung tlung selaw Pathian cu lawmh bak hau ti si ko. Na duh lo zongah, na duh zongah Bawipa cu na thangṭhat hau. Mah kha Bible a kan cawnpiak ning a si. Le minung kan nunnak ah hin vui tampi keimah zong ka si ve ko. Kan hlawhtlin deuh ah hin Bawipa a ṭha ti cu a fawi ti cu. Kan dam hi Bawipa ṭha ti hna a fawi ko. Sihmanhsehlaw phaisa lei in maw, ngandamnak lei in maw, nu le va buaibainak in maw, chungkhar ah fale kong buaibainak um tu Bawipa na ṭha ti cu a har tuk. Bawipa thangṭhat kha a har tuk nain Psalms ṭialtu nih hitin a kan ti. David siangpahrang pa nih timi cu thil sining vialte na philh lo si ahcun na thangṭhat khawh peng ko la a ti. Le cucaah cu a timi cu hika zawn i ka uar tukmi cu maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu na sining cu na thangṭhat lo kho men, thangṭhat lo ding zong khi na si ve kho men ko. Thih cuahmah hna i Bawipa na ṭha ti cu a har ko. Chungkhar buainak ngan tuk um cun Bawipa na ṭha tuk ti cu a har ko. Bil pek ding hna kan nei lo cu Bawipa na ṭha tuk ti cu a har ko. Sihmanhsehlaw atu na nunnak lawng in na ruah a si ahcun na thangṭhat khawh lai lo caah khan Bawipa cu zeitluk in dah na nunnak lamthluan chungah zaangfahnak velngeihnak a rak ngeih kha philh hlah. A ṭha tuk ka ti. Ruat ṭhan law atu i ei awk din awk na neih lo ka neih lo hmanh in aw a luan ciami kan nih kum sawm ah tling cangmi le bang ca cun aw rel cawk lo thluachuah dawh a rak tam tuk cu. Bawipa na ṭha tuk ti ding hi a rak tam tuk kan life ah hin. Atu ah ei awk ding lo, ei awk din awk nei lo, zaw le fak ngai hmenh um ning law Bawipa ka thangṭhat khawh ve nak ding cun ka philh lo biapi tuk. Mami hi ai fiang tuk le zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte kha a ka ngaihthiam i ka zawtnak vialte a damter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A sualnak kha ngaithiam hlah selaw zeitluk in dah a buai lai ti kha a hnu kan zoh ṭhan la. Ka zawtnak vialte dah ka damter. Damter hlah selaw zeidah a cung ra la? A pemi cu thlan chung in a ka khamh i dawtnak le zaangfahnak in thluachuahnak a pe. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Damter hlah selaw a thi hnga le zeidah vuivai awk zong um hnga lo, thangṭhat awk zong um hnga lo nain Pathian a ṭhatnak ruangah khan kha vialte kha a ser. Ka nunnak cu thil ṭha a khahter i cucaah ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng. Kha vialte a rak si komi vialte harnak he lunglawmhnak he harnak kha tampi a rak tong ve ko nak khan dakaw ai lawmh khawh peng cu. Cu lawmh khawh pengnak ding ah cun zeidah a biapi ti ahcun philh lo. Bible thiam nih an timi mah ka zawn te ka lungtling tukmi cu philh hi an ti spiritual ca cun rocarnak ṭamhalnak a si an ti. Pathian dawtnak philh hi thlarau ca cun mangṭam tlunnak a si an ti le ka lung a tling tuk mu. Ka rel hin kai cin tuk. Ziah hme philh hlah usir cu i lawmh peng ding thlarau zong in tui em em in Bawipa na ṭha ti khawh peng ding kan si ko nan dakaw. A luan ciami i harnak vairang zet in a kan khamhmi kan philh lengmang caah si cu. Kan philh tik paoh ah khan Khrih dawtnak kan thei ti lo le kan nun a ro le kan lawm kho ti lo. Le cu ca cu an timi cu spiritual caah cun philh timi cu forgetting is very bad. A chia tuk an ti. Philh timi cu a ṭihnung tuk an ti. Kan ca cun philh he biapi ah kan chia lem lo le kan philh lelek atu le bang cu ah kan kum upa le philh tam ngai. Keimah hna he philh cu ka duh bak lo na ka philh thluahmah ve. Kan kan nu nu bu secretary nih na kan lo pah thliahmah ve hi ak ti le namah pawl lo cu ka duh lo. Phungchim ding ka philh viar la le tin kan tuah hna la ka ti. Ka philh chin lengmang. Philh hi thluachuah a kan pekmi zong kha ruah sisai lo philh. Kan i timh cuahmah mi zong philh thluahmah philh thluahmah. Le cu ca cun kum upa deuh le bang nih hin cun aw ruat setsai lo nun cun a biapi mi he biapi lo mi philh dih si tu hi. Ṭha tein Khrih dawtnak kong na ruah ka ruah ve lo cun hitin hei um i thlarau in ṭhawnnak ding kha um kho lo. Thluachuah na rel ta ve lo cun na ṭhawng kho lo ti khi si ko cu. Pathian thluachuah na rel ta ve lo cun na thlarau ngai kho lo ti khi si chim duhmi cu. Pathian thluachuah na rel i nai cin kan si ahcun na philh lo si cun na thlarau ko la ti khi si. Na thlarau ko la ti tik cu Bawipa he ṭhen lo nan um ko la tinak khi dawh si cu. Na na ruah lo nai cin kan lo si ahcun thlarau mangṭam thlarau tirawl hal a fawi tiah kan ti le cucu keimah zong nih a hmaan tuk tiah ka ruah. Le cu cun cu Pathian dawtnak cu ti Salm 107 ah khan pariat le 15 le 20 le 21 le 34 khan a van ti i Pathian cu an cung i thil ṭha a tuahmi ruang le a dawtnak fek ruang an lawmh hrimhrim awk a si a ti. A van ṭial a donghnak ah kuar tukmi cu tihin van ti. A fimmi nih cun hi thil hi ruat hna seh. Bawipa dawtnak fek cu ruat zungzal hna seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Lungfim ikpak ahcun ka ti hnga ma? Chia ṭha thleidan kho cangmi hna nih cun cu Bawipa dawtnak cu ruat zungzal hna seh. Thluachuah an hmuh tik lawng khin Bawipa na ṭha tuk ti hna hlah seh ti khi si. An dam tik lawng Bawipa ah damnak na ka pek le ti kha kha lawng khan sala seh a zungzal in ruat hna seh. Khatlei ka chim si cun an rak zawt lio caan zong kha philh hna hlah seh. An rak sifah tuk lio zong kha philh hna hlah seh. A zungzal in ruat hna seh law Bawipa dawtnak cu an hmuh ko la ti ka si. A fimmi nih cun ti le a ruat lomi paoh hi hruh dawh kan si. Bible ning ah cun mu. Mah seihchia i seihchia ngai ruah lo cu hruh si ko cu ah. Kan hnu lei luan ci kum hnih thum zong ka chim ko kha. Lungpi cung i inn sami le these cung inn sami. Mihrut mi nih cun thetse cungah inn an sak. Mifim mi nih cun lungpi cungah an sak. Thlichia ti le hran tikah thetse cung sakmi cu a lo dih ti ka rak chim. Hiti ruah cun Khrihfa a si lomi caah cun Bible an zumh ve lo caah khan zeihmanh si lai lo nan Khrihfa a simi caah cun ah hruh bak si ko cu. Cucaah cun Timote chung hna kan hmuhmi cu zeidang vialte nak biaknak a ṭha bik ko ti. Zeicahtiah vawlei fimnak an cawnmi nih cun donghnak a ngei ti. Sihmanhsehlaw biaknak ṭhathnemnak cu atu kan nunnak ding caah siseh, hmailei kan nunnak ding caah ṭhathnemnak a nei ti cu. Cucun biaknak kan timi Pathian theih timi hi kan thih hnu ca lawng si lo. Vawlei cung kan nun chung ca hrimhrim ah khan sirem tein duhdim tein kan nun khawhnak ding ah hin tampi rak kan cawnpiak si. Cucaah dawh Bible cu Bible Sunday ah ho nih chim lai kan thei rih lo mu. A chimtu nih kan chim te ko lai. Bible cu vawlei cung cauk ah the best seller an zuar bikmi a tam tuk. Chim ka timh lo caah khan ka palh sual ah a zet cu mu. Zeitluk in dah a ṭhawn, zeitluk dah rawhral ding an timh nan Pathian bia cu ka bia cu vawlei dih hlan lo a rawk lai lo an doh kho lo hi aw an khangh cu aw an khang kho lo cu aw Bible hrawh le hloh timi minung pau ka dawk an cungah harnak rak tlung cu zeicaah doh khawh si lomi Pathian bia a nungmi Pathian bia kha zeiti hmanh in rak doh khawh si lo le cucaah cun a fimmi nih cun hi thil ruat hna seh a ti tikah hin a sawsawh si lo Khrihfa a thlarau vemi a piangthar vemi nih cun ruah lo ding a si lo ti duhnak kha a si. Le cucaah Paul nih a van chimmi ka uar tukmi in van bawmh ka duh biakam thar in. Efesa ngan pathum hei hlei riat pakul ah khan zeitin dah ti ti cun Pathian mi vialte hna he Khrih dawtnak a kauh ning le ti a sau ning le a san ning le a thuh ning kha nan hngalh khawh nakhnga nan caah thla ka cam. A dawtnak hi tlinglak ngaingai cun hngalh khawh a si lo nain nan hngalh te ko lai. Cucaah Pathian tlinnak a tlingmi cun khat ko u. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Paul hi ai fiang tuk le Khrih dawtnak theih i nun kha a nuamh ning le a hlawk ning theih tikah khan Efesa khuami sinah hitin thla a campiak hna. Khrih dawtnak a kauh ning hei kau tuk ning a sau tuk ning a san tuk ning le a thuh tuk ning hi nan hngalh khawh nakhnga ding caah ka chim thla kan campiak hna siherhnak ngan tuk nei siherhnak ngan tuk nei zeitluk in dah a nun ah lawmhnak a pek zeitluk in dah a future a ruahchannak a pek ti kha ai fiang tuk le Efesa khua hi a buai taktak ve mi khua an si cu chungkhar kong zong buai mi tangka zong duh ve mi sipuai kong ah buai ṭhlak mi si Efesa cucaah cu a siaher tuk le Paul nih timi cu Khrih dawtnak a kauh ning hi ruat tuah u a sau ning hi ruat tuah u a san ning ruat u law a thuh ning ruat tuah u ti kha a chimh peng hna chimh lawng a si lo a zungzal in thla kan campiak hna a timi cu Khrih dawtnak kong hi aw nan ruah ahcun nan theih ko la ti a dihlak ngaingai i theih cu a har nain ti nan theih ve ko lai ka lungtling tuk ai mah te kha thazaang pek kan duh hna caan ah cun pianthar hi har tuk kan ti zeiti me hawi hin thlarau tuk le rawl hna an ul khawh zeiti me hawi hi an pumpek khawh zeitin dah volunteer an tuah khawh zeitin dah an hlut khawh ti hi minung sinak cun har ko har tuk nain ruah ve ikpak ahcun nan theih te ko lai a hmaan tuk ka ti a ruatmi paoh nih Bawipa dawtnak thuk chin kau chin theih si ruah lo cun kan philh viar cu kei hna hi caan ah cun zei kan ti a luan cia i kan rak zawtnak a luan cia i kan sifahnak kan lungretheihnak hna kha ruat lo in America ko mi tunai hrawnghrang te ka nunnak ruah cun ah keimah ṭhawnnak ruah sual a fawi tuk keimah thil ti khawhnak ruah sual a fawi tuk nain kan ngakchiat le zeitluk dah kan sifah zeitluk in dah kei hi Bible siang ka kai lio rai nih rak fenh ngai cu ah rai nih rak fenh peng kunen timi pi khin thei maw ngan tak mi hna ka rak din le kan nak dih cikcek mui dup khin ka um ko Catluk bak a rak zawmi ka si. Ka nungak lio nungak no te zawt lengmang. Hawi gospel team in kal hna khin Falam Bible sing ah keimah lawng inn ka hngak. Pakhat pahnih te lawng le dawh za le 40 sawm lak ah hin inn kan rak hngah cu kal khawh lo ruang mu. Khi khua lei tlun cu an kan siah lo ziah ti cun an kan zum pah rua lo. Khati khun piu khan cun kal lo tlun duhmi kha rak um pah si caah nan kal khawh bak lo cun Bible siang um ko u ti si le kal kho lo in ka rak um caan tampi um. Kha ning hna khan damnak ka pe hlah sala nan hmai zong ka dir kho hnga lo. Ka dam hmanh ah hin thluak tlamtling hna ka va nei ti hnga ma? Atu bantuk hna hin ka vai cin khon khawhmi um hnga ma ti kha ruah ahcun Bawipa na ṭha tuk ee. Atu hna cun Bawipa ṭha. Dam ngai zing tin hna kan van thawh khawh ve mi Bawipa ṭha tuk kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa thangṭhat lo awk ṭha lo cu ṭha lo ṭha lo. A dang kan harnak cu mu kan chim cu rau tuk la a tam tuk tuk ko si cu. Le kha vialte kha nan thei khawh nak hnga ding caah Paul nih timi cu thla kan campiak hna ti. A tang ah ka van duh tuk mi cu ka ka chungah rian a ṭuantu a ṭhawnnak thawngin kan hal khawh leng le kan ruah khawh leng in thil tuah khotu Pathian cu Khrihfabu chungah Khrih Jesuh thawngin zungzal in zungzal tiang sunglawi ko seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A hmaan tuk ka ti mi. Pathian dawtnak ruat hmanh u law nan halmi lawng bak hin innchungkhar hin Pathian in pe hna sala a sin pia lo. Kan hal lomi thluachuah tam tuk a kan pek si lo ma? Ka chim peng ve keimah zong. Kan halmi a tlawm tuk cu u le nau hna. Thla na cammi a tlawm tuk cu. Thla kan cammi hi a minung pakhat nunnak ca zeizat remruam dah vawlei thil a herh. Oxygen a herh, dam ke in lu tiang damnak vialte herh. Kha thil a ri a hme bik hnep le hnawh in a tam tuk ning khi. Thla kan cam maw? Kan cam thlu nai sai lo cu. Kan cam khawhmi item khi a tlawm tuk le. Kei ruahmi cu keimah cam bantuk hna nan cam hin cu naw lawmhnak chim. Pathian dawtnak theih khawhnak hnga ding hal. Kan fale ca thlacam, kan business ca thlacam, khi hrawng hrang pin khin a biafang zong kan chim kho lo. Cu hrawng hrang lawng si selaw ai nung thiam la maw nung thiam nai sai hlah. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a ṭha tuk le kan hal lomi thluachuah a kan petu si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na life ah khin na nunnak khin tuak la na halmi a tam deuh hal lomi tuak hmanh. Hal lomi tam deuh bak la. Paul ai fiang tuk le timi cu kan hal lomi le ti hitin ti biafang ning bang cun kan hal khawh leng le kan ruah khawh leng thil a tuah khotu Pathian cu Khrihfabu chungah thangṭhat si ko seh. A mak tuk ka ti. A sunglawi tuk ka ti. Keimah zong ka mitthli he ka ṭah caan tampi um ka lawmhnak ah. Ziam hi Bawipa kan hal lomi thluachuah na kan pek hi. Bawipa aa tlak lo tukmi kan si ko na kan zaangfah tiah mitthli tla in ka um caan tampi um. Khati khati ti khan siamah te dong he ei vai an rum tuk ti zong khan ruat duh hlah u rumnak kong si lo. An fale fel tuk ti ruat duh hlah u felnak kong si lo. Asinain Pathian thluachuah cu rel law a hme ti zong na hmuh khawh lai eh. A hme ti zong na hmuh khawh ko lai. A rumnak pi khi si lo. A fale cu thiamnak pi pheng khi si lo. Thil hme te kan seih kuzin bal lomi hna dakaw kan cung a tlung caw. Cucu minung pakhat sin zong khin si men ko la. Bia ka khat te zong khi si men ko la. Fang khat fang hnih te zong khan si ko la nain na ruah lomi thla na cam lomi kha Bawipa nih na nunnak an pek kha. Cucu Paul nih a fiang cu caah cun Efesa khuami hna Pathian a ṭhat ning le a dawt ning hi nan ruah ve awk a si ti khi si ko. Nan ruah ahcun a dihlak ngaingai cun nan hngal kho lai lo nan nan hngalh ve ko lai ee ti si. Mah cucu tuchun hin dawtmi u le nau hna thazaang pek kan duh tuk hna. Kannih chung hi Pathian nih a kan daw lo ti ruat citcet hlah usih. Kannih nupa cu Pathian nih a kan daw lo. Chawleva zong kan sinpi lo. Nuleva pehtlaihnak zong kan sinpi lo. Fale zohkhenh zong kan thiam lo. Bil zong kan pe kho lo. Tiah ti hrim hrim hlah usih. A luan ciami na life kha ruat tuah. Khatlei kan chim si cun duh paoh kan rak um lio caan a kan khamhnak hna kha teh. Khatlei kan chim cun kan din ei cuahmah lio mah hngal lo kan um lio caan zongah thihnak horkuan a kan cher zungzal tu kan Pathian. Duhpaoh in ningcang lo in chawva kan tong thom lio caan zongah ningcang lo kan pumsa kan rak hman lio caan zongah A fel tukmi bantukin, a thianghlim tukmi bantukin a kan chuah zungzaltu kan Pathian kha a dawtnak ruat ṭhan tuah. Na mitthli tlak lo um kho lo. Lawmh lo awk ṭha. Sihmanhsehlaw atu na sining atu na sining ka ti tikah kan dihlak in chungkhar ah bil kong rian kong kan buai ka ti nak a si lo. Zeimawzat a buaimi a tlamtling lomi kan um sual zongah atu na sining ka sining kan ruah ahcun aw Pathian kan vui vai hnawh caan um kho ve ko. Na a luan cia mi na sining ṭha tein ruat ti hi ka duh tu chun ah. Kan sining philh hlah usih. Kan sining kan philh lo cun Pathian dawtnak hi a dihlak kan theih khawh lo zongah kan theih ve ko lai hi. Fiang tuk in Paul nih a kan cawnpiak, David nih a kan cawnpiak. Sernak ngan a kan chimh. Huai, zei ruangah dah David nih Pathian hi thangṭhat si ko seh a ti khawh peng ti cu a cung i thil ṭha khuaruahhar a tuahmi caah a si. A tawinak tein caan kal thluahmah caah ka van zoh lai. Pakhatnak ah forgiving sins a sualnak vialte a ngaihthiammi kha atu nai ka chimmi kha si. Kan sualnak vialte thei ko na sual thei lo sual vi tampi kan pulpit in ka chim cang. Tuchun zong tlawm te van langhter ka duhmi cu zeihme ka sual. Mi he zong kai sik bal ṭung lo. Zu zong ka din bal ṭung lo. Nu le pa sualnak zong ka tuah bal ṭung lo. Zeihme ka sual ti a fawi te cu. Asinain ai fiang taktak mi hna nih cun ah Pathian rak theih lo sual dawh sual ngan tuk si ti kan fian cu. Ngaihthiam khawh lomi sualnak zei ngaihthiam khawh lomi sualnak cu Thiang Thlarau cohlan lo Pathian dohtu kha ngaihthiam khawh lomi sualnak ti kha kan theih pengmi si. Zei bantuk sualnak hmanh nei u sila Pathian dawtnak kan theih hnu ahcun Bawipa nih a kan ngaihthiam khawh lomi pakhat hmanh um lo. Ana sualnak sualnak phunzakip tuah i amah ngaihthiam lo cu amah theih lo cu ngaihthiam khawh lo si ti tu kha chim duhmi si. Cucaah cun ai fiang tukmi cu ka sualnak vialte a ka ngaihthiam caah philh awk a ṭha lo. Maw ka sining a luan cia ka sualnak vialte a ka ngaithiamtu Bawipa dawtnak cu ka sining philh hlah ti dawh si cu. David hi a sual tuk ve cu mu. A sualnak tampi thawngṭha zong kan chim peng. Mi nupi hna a va sualpi thul. Sualpi lawng si hlah. A phunphun a tuaktanmi le a twistmi vialte kha khuaruahhar bak si. A sualnak kha a philh lo cu David cu. Kha sualnak hna kha ngaihthiam bu tein dakaw David siangpahrang Israel siangpahrang a ka chiah cu ti dawh a philh lo cu. Philh lo. David bantuk sualnak cu kan va nei lem la lo tu zan tu chun thu mi. Kha bantuk lawm lam te ko sih. A dangdang um nain kan chim cawk lai lo caah pakhat te ka van lak mi cu mi nupi sual sualpi. Kha bantuk lawm lam cu kan um lai lo nain aw David reng lo kan um kho men tu ah. David reng lo ruahnak ṭhalo nei mi, lungput ṭhalo nei mi, mi hmai ah a ṭha ngai lo i tuahsernak zongah a ṭhalomi kan um kho men cu. Asinain David cu a rak sining kha aa philh lo caah Bawipa ṭhatnak a rel khawh. Na sining na philh i kha vialte khatlei kan chim si ahcun a luan ciami kan nunnak kan pianthar hlan ah hi te ko sih. Kan pianthar hlan kan tuahmi vialte kha naa theihter lo si cun aw Bawipa ṭhatnak hmuh khawh lo dawh si cu a fawi tuk cu. Na na pianthar hlan na sual ve ning kha u le nau hna i tuak ve hmanh u. Kan sual tuk ve cio cu. Pianthar lo hmanh cu dakaw sual si cang cu a zeidang phunphai vialte kha vom ko rih selaw kan sualnak rak ngan tuk cang. A sau tuk lai caah cu vial si ko seh. Healing disease a zawtnak a damtermi vialte a tuar ning hi a tam tuk. David kong kan chim cu kan chim cawk lo. Tuchun thumi zong hi zawtnak tampi damter chommi kan si ko lai. A zaw bal lo zong cu kan um tak men la. Na a tampi zawtnak a neimi kan si. Atu lio le bang cun a a mak tuk ka timi cu nai hrawng thih hrimhrim hi ca a ihnak a tho kho lo ti rumro si ko. Kanmah CBC USA mail i an thanhmi cu a tlawm. Tidim Falam kong khi zapi nih kan thei rih lo nain zeimaw kan khualtlawnnak hna maw meeting kan tuahnak a hong chuak peng mi cu a ihnak a tho ti lo. A caan ah cun a dam ngai ko nain an ti nain rak dam ziar lo peng khi si. Dam ngai ko i thih cu a accident hna cu um ko lai nain A ihnak in tho ti lo timi cu a dam ngai ko cun a tho cu zakhat ah zakhat cu ka chim kho lo mu na a tam deuh cu a tho. Zeidah a si? Kan nunning ṭha ten ruah hau. Kan sining ṭha ten Pathian hmai ah chuahpi a biapi tuk aw. Kannih zong hi a tho kho lo ding sualnak tho kho lo dingmi zawtnak kan nei ko nain dakaw Bawipa ṭha tuk le kan thawh khawh peng cu Bawipa ṭha tuk. Zingka i thawh i tho ko nain a sinpi lomi tam tuk an um. Nan zaangtlung ngai in ṭhawng ngai in a kan thawhtertu Bawipa a si kha philh hlah usih. A ti rihmi cu thlan chungin a ka kham ai khat pah ko ca khan a sau lai ca cu vial si ko selaw thihnak in vui dah kan luat. Thih como te Thih como te hi tong lo kan tam lai nain a tongmi zong kan um men ko la tu chun ah hin. Hngal ceumau na ti van loh ruangmang. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thaw pek ṭhan. Nizan ah sia Lian Hre thlacam piaknak kan kal le vui thum thihnak chung Pathian nih a ka kham ti chim. Ka hngal ceumau ko na hme cu ka cah thluahmah deng ko cu. Ka Pathian nih ka thaw van lak le sihmanhsehlaw a ka zaangfah le thaw a ka pek ṭhan ti khan nizan chim. Thlan chung in a kan chuahtu kan Pathian si ti kha philh hlah usih. Dawtnak le zaangfahnak he ka nunnak cu thil ṭha in a khahter i dawtnak le zaangfahnak in a ka hruai, a khahter. A tam tuk man innchungkhar thluachuah vialte kha ruat. Tuan deuh ka chim cang. Halmi cu tlawmte ko la hi. Kei hna thla ka cammi item a tlawm tuk eh. Mi ka ruah hin pei aw. Item pakhat hnu pakhat ma kan cam ne hnga ti hna ka lung chuak. Kan halmi a tlawm tuk nain a kan pekmi tam tukmi zeitin hme kan tuah la ti ka ruat. A mak tuk ka ti Pathian dawtnak. Le cu cu kan nih rian cu camnak an biapi deuh tiah ka ruahmi cu a thangṭhat si ke cu. A thangṭhat zong hi tiang lawng si fawn lo. Thangṭhat a duh tukmi Pathian si le biakinn chung i thangṭhat hi a za tiah ruat hrimhrim hna hlah usih ti thazaang pek kan duh hna. Cam peng zong a ṭha ko nain cam peng i a duhnak tuah lo um kho tuk ve. Thangṭhat hi a duh tuk ti i biakinn chung tiang i thangṭhat hi a za ti ruah khawh um tuk ve. Nain David te hna nunnak ma kha si lo khah. Nunnak dihlak dawh Bawipa an thangṭhat cu. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah ka sining dihlak ti. Biakinn kan ratmi cu zarhkhat ah voikhat, voihnih, nazi pahnih pathum chung zei sining dihlak ne mam cu um lo. Maw ka sining chungah nazi pathum te. Maw ka sining chungah zarhkhat ah nazi panga te. Thangṭhat tuah ti ding dawh thlacam ding kan si. David cu maw ka nunnak ka sining dihlak an Bawipa sunparnak caah si ko seh makha chim duhmi si. Thangṭhat le sunparnak he ai khat ko lai nain ai dang pah tin ke cu ka ruah peng fawn. Glory, thangṭhat, praise. Laimi nih cun Bawipa sunparnak caah, Bawipa thangṭhatnak caah kan ti le aa khatmi in kan ruah nain a taktak ahcun kan nunnak an thangṭhat i a sunparnak langhter kha kan rian si. A cheu cu thangṭhat ah kan zal a sunparnak khi kanmah hmang in hohmanh nih an hmu kho lo. Paul te hna nunnak cu an thangṭhat fawn. An nunnak an mi tampi nih thlennak an hmuh cu. Cu nun cu maw ka sining dihlak a min thiang cu thangṭhat ko an rak timi khi a si. Le cucaah cun timi cu ka nunnak kha thil ṭha a khahter. Cucaah ka no peng i mupi bantuk ka ṭhawng. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kha bantuk i ummi hna lawmhnak kha zeitluk in dah a san, zeitluk in dah a ngan ti kha fiang tein kan hmuh. A sau pah cang ca khan nai cheu cang ca khan tawinak an philh lonak kong te kha van langhter ta ka duh. Cucaah timi cu hi vialte Pathian nih David cung a tuahmi a si i Pathian dawtnak cu zeitluk dah a ngan ti kha a ruah tikah David nih biapi ngai chiahmi cu maw ka nunnak ka sining vialte kha zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih le a dawt ti kha philh hlah ti amah tein dawh bia ai cah cu aw Lama cu cu tu chun zong kan ruah ṭi ding ah ka duh tuk. Maw ka sining a luan cia Pathian nih a ka dawtnak philh hlah ti kha hiti in i ti peng i theih peng ding ah sawm kan duh hna. Moses zong nih zeitindah a rak ti ti cun philh lo ding hi biapi tuk a ti. Deuteronomy a ngan pali pakua ah khin ṭha te i relring u law i zohkhenh tuah u. Nan mit nih a hmuhmi thil cu nan philh sual hna nakhnga lo le nan lung chungah nan lung chung in an tlau sual nakhnga lo nan fale le nan tule kha hngalhter hna u. A biapi tuk. Cu Pathian dawtnak cu nan mit nih nan hmuhmi thil vialte kha nan thinlung chungin a tlau nakhnga lo ding caah hin nan fale le nan tule kha hngalhter hna u. Mei hi nai hrawng cawnpiak ah topic dang in Bible dang tampi ka si khawh tawk ka chim. Pathian nih a kan dawtnak hi kan rel lo le aho sin tel kan chim lo si ahcun tlau a fawi te, ruah ti lo a fawi te. Asinain Pathian an dawt tuknak kha na nupi na pasal sinah maw, na hawikom sinah maw, na fanu na fapa sinah na rel peng si ahcun cucu a hmun la ti kha Bible nih a kan cawnpiak pengmi a si. Hika zawn zong fiang tein timi cu nan philh sual nakhnga lo le nan nun chungah nan lung chung a tlau sual nakhnga lo dingah cun nan fale le nan tule kha hngalhter peng hna u, chim peng hna u, cawnpiak peng hna u ti kha fiang tein a kan chimh. Deuteronomy a ngan pariat hlei khat pakul kan theih pengmi hopo nih kan relmi si ṭhimṭhiam a tawinak tein van rel ka duh, van chim ka duh. Kha Israel mi hna, nan ei i nan khim tikah, inn ṭha ṭha nan um tikah, nan saṭil run hna le nan tuurun hna an karh i nan sui le nan ngun vialte a karh tikah khan nan lung a puam i Izipt ram chungin sal cannak chung an chuahpitu hna Bawipa nan philh lo dingah ralring u. Hika zawn zong ralring tein ti a chim peng. Tuan deuh ka relmi zong khan ṭha te ralring u law. Hika zong van timi cu hika chapter 1 a tling lomi chung man ralring tein ti a nawh ṭhiamṭhiam. Philh lo ding ralring tein warning a kan pek pengnak kha kan hmuh. A van timi cu nan lung chung in keimah ṭhawnnak le ka kut thazaang a si, ka kut nih hi chawva an ka pek tiah nan ti sual nakhnga lo i ralring u. Nan pupa hna sinah chiatserh in a tuahmi biakamnak atu a fekmi tlinter awkah chawva hmuh khawhnak ṭhawnnak an petu hna cu Bawipa Pathian a si kha i cinken ko u. Cinken lengmang dawh kan fial cu tu hi. Tuchun ah ka chim duhmi main point a pahnih cu philh lo, cinken, ralring tein a biapi tuk. Thangṭhat nun neih khawh ve nak dingah sunparnak Bawipa pek khawh ve nak dingah cun cinken a biapi tuk. Ralring tein nun zong a rak biapi tuk fawn. Mah duh paoh in caan nunnak chawva hman hi Bawipa thangṭhatnak ding lam hruaitu rak si. Bawipa kan thangṭhat khawhnak ding lam a kan hruaitu cu kha vialte kan sining vialte a chia a ṭha cinken le zeitindah kan nun rih awk a si ti ruat bu tein ralring tein kan um dingmi hi a rak biapi tuk hringhran. David nih timi cu cucaah cun ti Psalm 32 pakhat in panga khin timi cu ka sualnak a ka ngaihthiam caah hin a sunglawi tuk ee ti. Cucaah cun sual ngaihthiam mi hna caah lunglawmh lo awk ṭha lo. Zeitluk in dah kan sualnak a tam ti. Hitin van ti ka van rel ta ko la. A sualnak ngaihthiam a simi palhnak hmaimilh a simi cu a lung aa lawm. Bawipa nih sual a phawt lomi le a lung chungah hlennak a ngei lomi cu a lung aa lawm. Ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chun nitlak in ka ṭap. A ṭha tuk. A ṭha tuk. Sual phuan a herh tuk mu. Bawipa chun zan in dan na ka tet i ka thazaang cu a dihlak in a zor. Ṭhal nilin nih khua a roter bantuk khin ka thazaang cu a ro dih. Khi tikah ka sualnak cu nangmah sinah ka phuan hna. Ṭhatlonak ka tuahmi kha ka thup hna lo. Nangmah sinah khan ka phuan dih hna i ka nawlbuarnak vialte kha na ka ngaihthiam. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Sualnak neih ngai ko i phuan lo hi a poi tuk. Nunnak a sualnak hei khah ṭung i sual lo bantuk te um. David siangpahrang pa nih timi cu Bawipa ka sualnak a ngen tuk. Ka sualnak ka phuan lo ahcun ṭhal nilin i khua a roter bantuk ka thazaang a zor chuk ee. Sihmanhsehlaw ka sualnak vialte kha nangmah sin ka chim dih tikah cun ka nawlbuarnak vialte kha na hmaika ah ka chiah dik tikah cun na ka ngaihthiam i cu nun cu lunglawmhnak a kheng. A mak tuk ti. Cucaah cun ti sual phuan lo cu ti ka sualnak kha ka phuan hna lo tikah chun nitlak an ka ṭap. Bawipa chunzan in dan na ka tei ka thazaang dihlak a zor. Chim duhmi cu sual thil he kan um ko bu i um hi aw a nuam lem lo cu. Ṭha tein ruat hmanh. Chungte sualnak mi nih theipi mi theipi lo mi sualnak vairang za thei um i mi sin ah nuam tein kum la timi khi mah le mah thlen. Nizan ah kan fale nih movie a kan piah piak. Movie in piahmi ah nu kha si tawng HIV zawtnak a nei i muidawh min timi aa ṭap ning le aa dawh ning a style ning a mak in mak nak ai nuam bal. Zeicahtiah chunglei ah a dam lo. Mi nih an rak thei maw? Caan saupi an thei lo. Asinain ai lawm kho lo. Tuchun ah dawtmi nulepa unau hna ka chambau ti hngalh lo i mah um paoh um hi aw lungretheihnak vairang zat nih dawh kan tlak cu. Na Bawipa na hmai kan ka tling lo hi zeitluk thil ṭha ka tuah hmanh hin a tling nai sai lo i ti i fian cikcek lawng dakaw Bawipa ai lawmh le kan zaang a dam cu. Cu lawng hla minung zong nih kan rak duh. Minung zong hi sual ngai mi sualnak lawng te hmuh, mah sualnak hmuh lo. Va le chambaunak lawng hmuh, mah chambaunak hmuh lo. Nupi le chambaunak lawng hmuh, mah chambaunak hmuh lo hi lung a dam hlei lo cu. Aw, keimah zong ka rak chambau tuk ve hi. Keimah ruang hna hin pei ka va hna pian thar khawh ve lo cu. Keimah ruang pei ka nupi hna pian thar khawh ve lo cu. Atu hrim cun tam tuk mi cu mu fale sualnak lawng te pu. Kan nih fale cu si in si lo ti lo. Ai keimah nih hlah maw a caan lio te ah ka rak cawnpiak hna lo caah hin an sual ti khi hmu kho u law nan fale sual nan hmu kho lo. Kan nu zong hi a caan lio te rak pian tharter dingmi ka rak ṭhithruai khawh lo ca dawh atin a um cu ti khi fiang la na dawt tuk la. Cu bantuk nan pa zong kha keimah hi hawinu bantuk tein thla cam pengmi si ve ning la a ṭha ko hnga ti kha ruat law a sualnak na hmu kho hnga lo. Sihmanhsehlaw atu ah cun kan sualnak kan thilrit pi kha Bawipa sin kan chiah khawh lo tik paoh ah kan thilrit. Le cucaah cun David nih a fiang tuk kan sual phuang ko hna usih. Bawipa sinah kun ko hna usih ti kha thazaang a kan pek peng. Kanmah tuahmi thil ṭha a si tin ruat hlah usih. A zaangfahnak thawng tein dakaw kan chungkhar kan dam ko cu. A zaangfahnak thawng tein dakaw atu bantuk kan lu kan chuah khawh cio ko cu ti kha hngal camcin ko u ti kha thazaang a kan pek duhmi si. Paul zong nih timi cu cucaah cun Pathian dawtnak hi aw a kauh ning, a sau ning, a san ning, a thuh ning hi ruat ko u. Nan ruah lengmang hrat ahcun a dihlak nan hngalh khawh lo zongah nan hngalh khawh te ko lai. Thla campiak hna, thazaang pek hna. Dawtmi nulepa u le nau hna, zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt ti ruat ṭhan ko hna usih. Kan chim peng, thawngṭha chimtu paoh nih kan chim peng. Ruah lo ahcun hngalh khawh a si lo. Ruat ve law a chuak ko la. Cinken lo ahcun a chuak kho lo. Zeidah na cungah thil ṭha a tuah timi kha cingkeng ve tuah. Zeitluk harnak chung dah an khamh timi kha ruat ṭhan law Bawipa thangṭhat hin ai nuam tuk ko lai. Culawng hla hmailei kan nunnak ding zong hin ralring tein khuaruat bu tein kan nunnak dihlak in Bawipa thangṭhat ve ko hna usih. Psalms ṭialtu nih cun maw ka nunnak maw ka thlarau ka sining dihlak in nangmah cu thangṭhat ko. Nangmah cu kan philhnak hnga lo ding caah ka sining dihlak in na ka khamhnak philh hlah ai ti bantukin kannih zong kan nunnak a cheu lawng si hlah seh kan nunnak kan thazaang kan ruahnak dihlak in Bawipa thangṭhat hi Bawipa nih a kan fialmi si. Kan thangṭhat ning tu cu ai lo cio lai lo. Kanmah le kan ti khawhnak zawn cio in Bawipa thangṭhat ko hna usih. A sunparnak lengennak hi kan Khrihfabu lang chin lengmang ko seh ti kha kan sawm duhmi hna si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.